Patumi arong achiklo niphai 30 arni isi lakha 21 Borjan constituency angkang Gandhipur LP School along Karbi Student Association KSA Lumding Road arlo KSA Gandhipur ahin pen 10 lapen 12 asatlang ke-un atum aphan karcho lapen career guidance amei kepapangpon. Sonsi jaimek ateng pen adap porphai 11 apor malom pen karcho amei kangnipon along KSA Gandhipur unit meiphu Jipson Taro pen mei chepahemphuponlo lapen chunbang Sonju Teron pensi mei alamthe thanpon. Labangso amei along alu sarpo aman pen chetongdun Sar Dilip Bey Bokajan Block Education Board Chairman lapen Disoi Teron konchunbang KSA Tirpi lapen Raju Engleng Bokajan District Committee dun meiphu Sarmen Tisso VDC adunthu Gandhipur LP School along Headmaster Dol Bahadur Tamang lapen Assistant Teacher Borsing Ingti adunthu rong asar pen Sarpo Terang lapen Lokso Teron lapen manpeng kedo kethe keding atum chetongdunsi mei mesen pen pachunpon. Bangso karchopon along pining asengkan bang 20 atum aphan karchopon longlo pusi pherangke atum aphan than pachinipon lapen career guidance aputhak Sar Dilip Bey lapen Disoi Teron pensi ardi dojot pen chethan chepareponsi mei mesen pen pachunpon. Borjan pen Beren Teron report, Time News Diphu.